Ado lo HP ko model pesawat, eh. Berarti bisa HP ko berubah jadi pesawat ko, bisa tabang ko. Ah, cubolah den aktifkan dulu. Wah, berarti bisa tabang HP ko, ko. Ah, jatuah ni dah. Ah, lemah, lemah. Hai. Oh, ado pengaturan lain mungkin mah. Mah tabang dah, dak kalua sayok dah. Caro. Ulang liak. Ah. Ah, balambin ni. Ah, ko kalau nyota tadi HP ko mah. Kecek model pesawat. Tapi ndak mau tabang dah. Weh, ya, baa ko? Hah, nga bang kah? Nga pakak yang mambuang HP. Aduh, ngu ya kah? Ko pasiak tu kaki jawi bang kah? Nga pakak yang mambuang HP. Bang. Yo. Bang. Eh, dio mah. Yo, Bang. Nga bang deh? Iko ah, mantes HP dah, ah. Ba HP, Bang? Indak ko ado model pesawat. Tapi ndak ado aktif, ndak mau ado. Ado lo. Eh, deh. Dari ma dio tadi? Eh, ndak ado, dari parak. Dari parak? Yo. Parak tangah hari kah? Yo. Ai, rajin dio ka parak, eh. Iko dio, ah. Model pesawat nyo dio. Lah diaktif, ndak mau tabang dah. Ado. Mantap. Ndak tahu dio nak caro, ba caro supayo tabang kalua sayok di HP kah? Nyo model pesawat nyo tadi, ndak mau dah. Pasti caliak HP den dang yo. Ha, model pesawat, nah, nah, mah tabang. Jadi jangan cek. Pokoknyo giko, Bang, ah. Ha, ba. Kalau model pesawat tu ndak bisa tabang HP Bang dah. Ha, banyak. Tapi ndak bisa telepon dah. Oh, itu nan model pesawat tu dah. Aktif tu Bang, mau dah nah. Oh, kartu tu, ndak HP bisa pakai sayok, dah kalua sayok aja sipo kah, tabang. Ah, bisa tabang, ah. Ndak itu lah. Ado pakai HP tu. Kan tak bisa dah tu. Tunggu baraja ka karang cincin ka den nah. Oh, iyo, iyo, bisa den tanyo kang lah deh, kalau den ndak tahu deh. Iyo. Ah, lah pulang lah. Ya, tadi lah tangah hari pakak lah dia. Jadi lah, bintang bang minyak warna angik, eh. Oh iyo lah, lupo tu den cari, ah. Tangah hari ni kiro. Ndak sibuk tu den capek, jangan. Batea-tea den dapek kah? Ko pe bang ah, pe lua nagari. Eh, iyo, lua nagari nah yo. BlackBerry merek, eh. Ya. Iyo, pe dari lua nagari yo. Tu mako kok BlackBerry merek kan. Cubo pe kalau di Indonesia, yang pasti merek rambutan, durian, Ya. oh, cupadak. Jadi ko dek pe lua nagari kan, kalau nagari kan buek pe dang kan. Oh, BlackBerry, apel, ini bahasa Inggris. Ah, kalau bahasa Indonesia, kalau orang Indonesia tu bahasa Indonesia lah merek tu, ah. Ya. Ah, cupadak, kantang.